أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murudungao harumwa i site yatru Comores Dunia News, hudjiliya Ndzuwani Info Monde, Comores Réalité, bali wajau na site zangine ikao amba wasitsanganyiha vavo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Karisina dakika nyengi, dakika ntsanu tu. Djo rirenyese masikitifu madziro ikao amba nde yalio harumwa ila douane ya Moroni, hasatwan. Watukufu, ndakamba barua linu simvelesha lo SGG, wamoja na muhuu wa idaula. Baanda ilio amba leo, pvwaka directeur aka vavo, directeur aka vavo, aka directeur Mndzuwani, rukula Sage, harumwa ila douane ya Komori. U directeur yuni karisijua zahidjiri be asuspendewa. Leo pvo djapvolwa mtru wangina yao leo i direction yini par intérim ndayendresao. Basi, nsani weledze hukamba watukufu, i direction yini yapvolwa mtru unu par intérim, idje itsongo amba mtru unu asurumia shushiro kulomba uraciste. Uracisme unu usirumisha harumwa ila douane ya Moroni, kwezi. Inge vavo leo, Azali, weka kuna mo madirecteur, au wantru leo amba leo, wao par intérim, wadjafanya scandale harumwa zidara za sirikali. Inge vavo sirtso zirongoa hadjiku, ripvelehe barua lina ho muhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani, rimwambia amba atunde fetre, mtru ikao amba nde apvolwa i intérim harumwa ila douane ya Moroni, amremplace Sage be, mtru uwo asipvitsa massacre harumwa ila douane ini. Isitsonga amba asirumia sho shirongolwao. Mari ata atriye nkondro na ukutruzi harumwa hazi. Na sisi rongoa amba leo, wakati tsuko amba leo, pvwa mtru wa hazi la douane, ka Mngazidja, ka Mndzuwani, ka Mwali leo waparanyiha wafanya ntrongo, au wafanya zitrendwa kaza lazimwani. Leo wamo suspendewa, ibidi wasuspendewa pia be, wasikamba leo asangalia, amba unu Mwali, unu Mndzuwani, asuspende alishe Mngazidja. Yo nde lerongolwa amba, izo nkondro na hila ndatsa zitriye harumwa masiwa yani. Mtru mari leo Azali, mtru mtowa haraka harumwa idara ini asisha atriya mwamani. Mana risi amini leo muhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani, mtukufu mvendzewa, rupvendzao. Amba wawe ntrongo ya handra utsaha harumwa masiwa yani amani na usalama. Ntrongo ya handra baanda warenge shiri shini, warenge shiri sha ezi shini, wao pvendza Wandzuwani na Wangazidja watsanganye wake pvanu pvamoja. Leo wantru washisha ne stale shashulwa amba heni. Amba leo pvwaingia mtru tsena vavo harumwa ila douane ini, waka directeur pvanu naka Mndzuwani, atsaja arumie uraciste, aje kamba katsaha ona Wangazidja harumwa hazi, au awa remplace, awatowe, awafanye stinza. Izo kazirendwa. Zo kazirendwa. Vavo iyo nde idjo tsonongao, wantru washangiliane harumwa maumani, harumwa intsi ini. Inge vavo ratsuambia muhuu wa idaula, Raisi Azali Assoumani, pvamoja na mtukufu, mheshimiwa, mwananyangu mtukufu, ikamba wasishiliana, wasistahiana, SGG. Mreme matso harumwa ila douane ya Moroni lera zini, be trop c'est trop lera marde zini. Trop c'est trop, mana leo, wantru ikao amba ndo wasuspendewa, Wandzuwani kamba ndo wasuspendewa harumwa ila douane ini, wo wantru ikao amba wasitumaini wa hunu Ndzuwani. Hunu zifamiyi zao, zo enshi hasibabu nde wantru wao. Leo naka waja suspendewa. Karisijua shatsonga. Be, na ika likosa lini lihidjiri, lifanyishiha, wantru wana wapare hukuma made wontsi yao. Be wasika upanda amba unu asuspendewa, unu ajo ajeledziwa. Inge vavo tsarambia amba yo tsi udhwamana. Na vao ni baanda wapvolwa direction ya intérim. Wawe directeur wapvolwa intérim, kusina ruhusa, ufanye zitrendwa za pio marlezo. Wawe mtru ikao amba lazimwani, omwe urai na utafadhwali, uje upvolwe dagule ulrume. Be tako wapvolwa dhwamana rasa na usifanye upeu. Vavo Raisi Azali wantru marde wao, tafadhwali urenge dhwamana zaho, wantru marde wanu wasike harumwa idara za hazi, harumwa isiwa, harumwa Ikomori ini. Rusuambia Raisi Azali Assoumani, baanda ilo amba ukubali wo ruvulishia, wo vusha maraiya, basi wasirilo hunu, nderilao nkeme, mana wantru wa hazi ikao amba ndo walo harumwa zazi, wasiya wahiri para, wahirilia matungu madziro yayo. Leo, na ika leo Mngazidja, Mndzuwani, Mwali, waparanyiha, wafanya ntrongo kaza lazimwani, zifanyishihe. Yo kiri mikarakara, naka wasifanya mikarakara, naka ile. Be, waja waparisiwa. Lazima wasuspendwe pia. Be, wamojo tu wa nusu, ulishi nusu, ile nde sho tsonga uitia maumani, wantru watsifikiri amba, ehe, mantini wami, natolwa neri kari mwa shitrendwa shini, ne mnyawo atolwa mnyawo alishwa. Donc, vavo iyo jeunesse talo heni amba, mtru atsoja ukamba, leo aja arenge direction yeni, naka aja parana mtru wa shimasiwa, atsotsaha arumie wajau, uracisme unu, aja angamidze wanyawo ikao amba nde Wangazidja ikao amba wo, wa ma victime, kawasi ma victime harumwa zihazi zini. Mana leo hatsu tsarongoa amba, ula kavani, arumia halini, wami tsirumia halini. Iyo tsi hazi raisi wa daula. Vavo ratsu wambia mhuu wa daula, amba wantru wavao zidara zini, utsungie fetre. Utsungie fetre wantru wavao zidara zini wasuhumenye. Mana wanu wasuhumenya raisi Azali, wasimenye ne sharafa sha intsi. Kwezi. Wasi wasi karitsu djuwa vani radja vani leo radja rahibisha wantru masama. Leo mtru ileo ba leo waye kasende sa fetre zidi hazi zahe. Wasi ritso mrongoa, ahidja hasira kadja hasira be ritso mrongoa, ili asidje aja enda mbali, aja aja fanya tsena zangina pire mara ndezini. Raisi Azali Assoumani, leo naka pvotolwa Mndzuwani, au pvotolwa Mwali, harimwa ila duwani ya Moroni, kwezi. Nedjuwa amba zo famiyi nyengi nde zangamia hunu Ndzuwani, mana zi famiyi zao, zikentsi pvahadu wantru wao. Raisi kwezi, na ika leo pvwafanyilwa mtru kosa, lazima ni pvwavelwe expert, aina na tunda amba, esha hidjiri ntrini, wantru wanu watolwa wa suspendwa harimwa zihazi zini. Ntsi ndi haidjiri. Haki, tsi haki. Be lazima ni pvwavelwe utunduzi. Isike hali namba, kakula mtru apvolwa idara ya sirikali asidjendesa tu. Wo upvolwa intérim. Intérim ini wambulwa amba usike pvani ni wantru watsunguwe, udhwamana tsu djarenge pvani. Ehe, wandisa kamu mope, unera hakwa pvolwa daraja ya ukamba. Leo urasisimiwa amba wewe ndo mtru ufanya zihazi zini. Vavo déjà yo alama mbi, yo alama ya joti ya heni. Na raisi Azali Assoumani, wami tsi amini amba wantru wa Marowe ka wapvendze. Wantru wa humanisa masiwa, wantru wa watsawa ni staleheni, harimwa masiwa. Na we raisi Azali, mbio zahe aenda na ushuka hudja harimwa isiwa sha Ndzuwani, ile amani na usalama. Ile hata isiwa sha Ndzuwani, wantru wale wanu wakesho shuru amba unanya. Wale unanya nde utswa hao, Azali ule koki amba asandzanisa wantru, asiandzanisa wantru, au hata afanye upvamoja, ile hata wantru wake wananya, wantru wadale ntrongo za Shingadja na Shindzuwani zo. Na mtafadhwali wantru walishe ntrongo zini kwezi. Na mtafadhwali wantru mrumiao, wantru wa sirikali mrumiao zintrongo zini, mlishe ntrongo zini be ntrongo zini sirisa. Ntrongo za kamba we Mndzuwani, we Mwali, we Mngazidja, wasi Makomori nye pia. Na ika leo risurumisha harimwa ila duwani ya Ngazidja, ila duwani ya Komori, wasi Makomori ye pia kwezi. Risurumie, usurumie upeu, hata washa tumpa mpaka, yasha tsonga ba raisi Azali asila kula hopeu. Mana leo, wao utsurumia utsufanya zo namna halo. Wao utsufanya zo halo be, wantru walo mwendzo wasurongo ba, aya, Azali ndo peu, Azali aketsi pvanu asitwa wantru mazini, Azali aketsi pvanu asifanya djau, Azali, na pvale tsi Azali, Azali takaziji. Nurul Fatihu, yani, wekentsi mhuu wa daula na Nurul Fatihu waitsopvwa adabu na ntrongo kama kasizijua. Enge vavo, watukufu, karisina ntrongo nyengi ra kusho mwambia raisi, rimwambie na SGG kamba le razini, ana wama sindunga vale razini. Kwezi, tsungulia, tsungilia ntrongo zilo harimwa ila duwani ya Moroni kwezi, SGG, tsungilia. Wasi karisijua amba, zini, zambilishihao. Kwelu, ntrambo, be, pvwa ma agent wami, pvwa ma agent ya la douane wami wanipara personnellement, intsi téléphone, wo wantru wanipushia, wafanya hazi, wamba, warumilwa halini, warumilwa halini. Zo tsi haki. Zo tsi haki, raisi Azali. Zo tsi haki. Regea, umhwire directeur par intérim wa mwentsi vavo wa la douane, asidja aja tria umani, aja ni staleheni, harimwa ila douane. Ila douane, yo nde ankiba yentsi. Ripara amba tao, usipara amba pvwaka chef magasin, au chef de brigade, anda affectwa pvahanu amba pvanu pvavo, waye takasijua amba pvale nde hapvo nde hapvi, ile a négligé, au ajue a énervé, aende dzahe. Yani, stimbi, na wapvo wo Wandzuwani presque ndo wafanyilwa ntrongo zo. Donc wapvo, ula ka hunu atolwa ende hule, ula atolwa ende hule, yani, kakula mtru ikamba daka pvapvo, wa déplacement, déplacement, déplacement nyengi, wa affectwa Ndzoni, wa affectwa Mwali, zo tsi haki. Zo ntrongo ikao amba, leo wasosomesa upeu, mana, leo naka pvasharenga Mwali heya pvapvo, ajofanya iritimu iyo, atambishe Wangazidja, atambishe na Wandzuwani. Naka pvasharenga Mndzuwani heya pvapvo, atsijwarenge heni ile, aje irumie, ne ile ntrongo raisi kasitsa kwezi. Wantru marde wao, ritsu wavumbua pvani. Wantru marde wao, ritsu wavumbua pvani. Vavo, wantru marde wao. Wawe, wapvolwa intérim ya la douane. Warenga i place ya Sage. Sage unu, a suspendé be karisijua shatsonga. Wasi katsujua rangia rimwe débat. Mhuu wa idola ndajuwao. Sage unu, aka nde directeur ya la douane a suspendé wa. Unu mwananya Mustadrani. Vavo wasi karisijua, na katsujua rangia. Be unu aje pvolwa intérim, wo takwa pvolwa directeur asa taka pvasinyiwa. No wandisa upeu, kusina ruhusa. Wawe utowe décret, au utowe wantru, harimwa ntrongo marde zini, kwezi. Au wafanya maomani marde yani. Wapvo neka ntrongo zo unazo, utafadhwali, uzisheledze, be hutsaha direction yo mtru raina, utafadhwali na ufanya ndjema, ile mhuu wa idola ajo pvo. Be wapvo, wasi karelo amba wado ujo intso directeur. Be twabia marde zo, Azali. Mtru asibaki pvapvo. Mtru asibaki pvapvo, ashamanise Ndzuwani ne